Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai ucuk ba langkau ini Andan. Asai ini bisi seminggu deh ini nadai nusin sera enggau jerita kena merinding bala kita semua. Ngechok. Ba iya uchok. Mayuh amat pengawa ini nyau enda ulih diseliah kini agi sigi. Ini bisi berapa hari nentu bepengerai nya mih ini belelak dulu ari ke nusi ensera enggau jerita ke bala kita. Engka bala kita semua nganti tauka lelengau ka ninga ini nusi ensera enggau jerita ke bala kita. Sehari tu ini ka merindang kita enggau siti jerita pandak, jerita ke ditengkebang ke Uchu Asun. Kena merindang bala kita semua. Au. Malam nya, sepengudah sekeda bala sida ba rumah panjai tu rumah Banying di menua Tingkah Renjan. Tembu makai malam nya. Sekeda bala sida iya ke lelaki alu berandau ba ruai. Bala sida iya ke indu agi betekeriuk bebasu ke utai ba dapur. Lama diri ga bala sida ke betunga ba ruai dia udah berandau. Sekeda nya. Nyau ke dua kali nungkun insap. Benung bala sida rindang berandau enggau pangan diri. Dia bala sida iya ke dia bela tekenyit. Tekenyit ninga munyi terantang tawak orang ba rumah panjai ari ili rumah panjai tuai rumah Banying nya. Jam maya sida ba ruai dia ninga munyi terantang tawak nya. Kira pukul tujuh malam jam kitai diatu. Pia meh maya nya. Oh. Nama nya? Munyi terantang tawak nama nya? Ko Apai Jali. Apo amat nya munyi terantang tawak begau nya? Ko Apai Sapit. Bala bukai semina beperening pangan diri aja. Amat pangkung tawak begau nya, ko tuai rumah sida. Uji abas kilik kin keh. Nama utai dek megau ke bala sida ba rumah panjai dili dia. Pia ko tuai rumah Banying jaku baru. Au nya meh tuai munsuh kini ko apai Jali. Nama deh udah nya bisi 10 iko bala sida iya serumah enggau kili ngena dua buah perau. Lebuh perau sida iya nuntung ba penai rumah panjai orang nya. Dia bala sida ninga munyi nyawa orang nyabak. Nemu meh bala sida iya utai ke dikemegau ke orang ba rumah panjai nya. Sigi bisi orang parai meh ba rumah panjai nya. Udah nya. Bala sida iya lalu niki jalai penaik rumah panjai orang nya. Datai sida sebuat ba tengah laman mua rumah panjai. Endang sigi amat ba mua pintu sebayan bisi dipelintangka orang lesung enggau ba atas mua pintu bisi dilempaika orang baju tunsang. Nya meh kelai ba rumah panjai nya bisi orang parai. Udah bala sida iya dikelaluka orang empu rumah panjai niki. Udah ke ditusika orang dia. Dia dua iku ari bala sida iya lalu bepadeh ke ulu. Udah nya lalu mupuk meh seduai ke diasuh orang nya ke ulu. Datai seduai ba rumah panjai sida ba ulu. Bala mayuh sigi udah ngading sigi ka ne nemu bala sida iya. Orang ba rumah panjai ili nya bisi rabat. Udah nya bala mayuh alu undur kili. Datai bala sida ba rumah panjai orang nya. Bala sida ke indu alu nyabek nunga bangkai tudah niang iya ke parai. Iya ke udah digali ke orang ba ruai. Nyadi iya ke parai nya siku indu dara ari pendiau pengidup indu ke parai nya ditunang antu gerasi laban iya udah ngerasuk ke tinchin emas iya ke ditemu iya nya meh pemarai tudah tuai. Kira ke mansau meh nya. Lengka ke kitai meh jerita nya. Kedua malam orang nyenggai indu nya. Mata antu ke cheli atas puchuk kayu ba ujung bilik ba mua punggang setak ulu ili rumah panjai sida sigi bisi. Antu iya ke ngeramek atap iya ke didinga sida iya. Uduk nyau besirat iku. Bisi didinga bala sida iya serumah munyi nyawa antu gerasi seberai rumah panjai. Tang sida enda kiruh ke utai nya. Laban nya munyi aja nadai dipeda enggau mata kasar kitai. Bala antu ka ngambi semengat niang meh nya pia ko runding bala sida iya. Taja pia pengelikun sigi dijaga dikemata Bala sida ke indu betunu ke selukai daun mambung enggau utai bukai meh nya. Nya meh asap ba sebelah ruai bepedi leka mata kesek ke asap utai ke ditunu bala sida ke indu. Bala sida ke nembiak iya ke ka tinduk sigi enda diasuh orang ke tuai tinduk ba dalam bilik. Ukai semina nembiak aja, semua bala sida iya serumah. Sigi enda diasuh orang ke tuai tinduk ba bilik. Ba ruai dia meh sapai ke ka tinduk. Gantung ke kibung ba ruai. Rerenjung meh kibung bala sida serumah ba ruai dia. Dia meh sida iya tinduk. Kenu ko orang ke tuai. Enda ga ini nemu endau. Nitih ke ditulis orang ke empu jerita. Bisi ba sebengkah-sebengkah menua. Lebuh maya ke nyenggai orang parai sigi enda tinduk ba bilik. Laban lebuh maya nyenggai orang parai, bala antu. Mayuh datai enggai ke bala antu tama ke bilik mansai semengat bala sida ke benung tinduk ba bilik. Pia ko orang ke tuai madah. Aaa semalam-malam nya meh orang iya ke nyenggai bangkai niang indu nya enda tinduk. Bala anak mit sereta enggau sekeda bala sida iya ke tuai tinduk ba ruai dia meh. Bedau ayan tanih pagi hari siti orang alu ke kampung bebalungun. Datai bala sida ba dalam kampung din alu berengkah nebang tebelian sekayu. Nya meh diban sida iya ke lungun. Udah tembu beba lungun, bala sida alu ka mulai kediri ngemai lungun nya pulai. Ka nyadi ke jerita kitai. Dia deh ungking alu ngemai papung tauka repik tebelian laluh iya ke deban ke orang ke lungun nya. Ka dikena iya ngaga ulu tauka baur kapak ku tudah tuai alu ditepu iya dalam basung iya meh papung tebelian nya. Enda besai nya mesai lengan pia meh kira dua jengkal lebih pemanjai iya. Enti utai mali dini nya ngira mit. Datai bala sida iya ba rumah panjai. Lungun iya ke udah tembu diban nya tadi. Alu di enselan sida enggau siku jani kena niki ke lungun nya. Datai ba ruai lungun nya lalu diimbai ke orang tisi niang indu ke udah parai nya. Ngening indu iya ke parai nya mua iya nadai bebali nadai bau baka ke tinduk. Engka amat meh. Indu nya ka diambi antu gerasi iya ke nunang iya nya ke bini. Tang ari iya ke penudi niang indu nya ka dianjung ke pendam ari siti. Dia malam nya enggai enda nyadi ditepu dalam lungun ga tudah niang. Tumu pagi hari siti agi serepan orang lalu ke pendam. Bedau entu lama sida iya udah bejalai nujah tanah dalam kampung dia. Utai dia lalu beribut. Malik sida puchuk kayu peda sida iya. Terebai siku antu gerasi. Lalu naban ke lungun iya ke benung desan lapan iku ari sida iya ke ka nganjung lungun nya ke pendam, ku jaku. Nama deh. Ke kesap ngapa meh mata bala mensia meda antu gerasi nya terebai naban ke lungun nya. Dinga enda lama udah nya antu gerasi nya alu munyi atas tuchung bukit seberai rumah panjai sida nya. Nama deh nikau meh bala sida sebuat. Datai bala sida iya ba rumah panjai, bala sida iya lalu nusi ngagai orang ba rumah nama utai iya ke nyadi ba dalam kampung lebuh bala sida ka ke pendam pagi nya. Udah ke ninga utai ke ditusi ke bala sida nya, dia bala sida ke enda enggau ke pendam tadi madah ngagai bala sida nya sida bisi ninga munyi. Nyawa Antu Gerasi atas tuchung bukit seberai rumah panjai sida iya nya. Aa udah ke ninga utai nya sepengudah ke dipansik. Sigi amat meh indu nya diambi Antu Gerasi nya ke bini. Lengka ke senentang jerita nya. Sida Banying serumah iya ke bisi ngenatai kediri kiya pen lalu mulai kediri kulu. Uji kitai ngenang ungking iya ke mai repik tauka papung tebelian iya ke deban ke orang ke lungun niang indu nya pagi nya. Ungking tau orang ba rumah panjai tau rumah banying kenu ko jerita. Ungking tu landik amat ngaga utai ke digaga ari kayu. Baka sarung duku, ulu duku, baul kapak sereta enggau utai bukai. Pagi hari siti, Ungking lalu mansap kayu tebelian iya ke ka ke baul kapak iya nya. Ba tanju tauka pelabuh din tudah tuai pansap kayu nya. Umbas iya dipelaba kiang keman. Dia ujung kayu nya lalu dirasuk ke ungking ba lubang pala mata kapek iya. Peda tak engkeman amat. Udah nya ngam dipeda ungking lalu ngeraut baul kapek nya memanah. Nang manah amat nya diraut tudah tuai, alus sereta licin. Enda berasai tudah tuai ke gawa. Peda hari pen ka tengah hari udah tembu makai tengah hari nya. Ungking alu ngampung pengawa iya baru. Urung iya baruh hari. Ulu tauka baur kapek iya ke digaga Ungking berengkah ari pagi nya tadi pen alu tembu. Nyadi sial tauka sepur kayu iya ke diraut Ungking nya tadi. Alu ditunu tudah tuai ba tanah ujung tanju sida iya. Dipanggai ke iya enggau empulu wi sereta enggau uras-uras iya ke bukai udah api idup. Ungking alu duduk ba ujung tanju. Kaki tudah Ungking ke kayun baruh tanju. Uji kitai berati. Ti kitai nunu babas tauka uras, mata kitai sigi malik nuju api ke Makai utai ke ditunu kitai nya. Aaa enda pia iya. Nama deh seraya ungking ke duduk ngayun-ngayun ke kaki iya. Dia mata iya merening nuju ngagai api nya. Sekali meh lebuh maya tudah tuai malik ke iya. Dia da ungking ta meda antu mansut kediri ari api nya. Pupu bansa antu. Bisi nya antu kelansat meh nya antu kamba, antu indu, antu gerasi, antu nadai pala, antu belabung dilah meh nya. Nya meh tak macham. Udah bala antu ngelebus ari daun api nya nadai dipeda Ungking agi. Nyau betegitik tubuh tudah Ungking ketegal tudah tuai kelalu takut ka angkat belawa ngerari kediri. Enda ga tudah Ungking dapat angkat laban antu iya ke dipeda iya nya bisi nya baka ke terebai. Tama ke bilik ensuruk ke baruh rumah. Tak nyau pepau sebelah rumah nya bala antu nya dipeda Ungking. Nyau tekemei tebihak tudah Ungking dia munyi ko aki Dum. Semadi meh api nya udah padam nya baru Ungking nadai meda antu agi. Udah nya baru Ungking angkat udah masuk tumbung ngena ai ba tajau dia. Nya baru tudah tuai tama ke bilik. Lebuh maya sida Ungking serumah ba rumah panjai nya tinduk malam nya. Dia sida serumah mayuh amat ninga munyi utai iya ke nyelai. Antu meh nya ketawa lelekai ba mua rumah panjai dia meh antu. Munyi ke ngirit wi meh ba ruai dia. Munyi manuk empekek meh nya sebelah ujung bilik baruh rumah iya magang. Macham munyi nya dia. Tang mujur ga nyentuk ke hari tawas sida ba rumah nya nadai ditemu bebadi nyawa. Sepengudah Ungking nusi ngagai sida serumah iya bisi ngemai papung tebelian iya ke diban ke orang ke lungun niang indu iya ke nama Nagi ari ili rumah panjai sida nya. Nya baru orang nemu nama deh sepengudah nya diadu tauka dibun. Kuru semengat nadai agi meh utai ngachau utai ngeregau rumah panjai sida nya. Taja pen tu semina. Jerita digaga, ditempa, dikarang, ditengkebang. Tang senentang kitai betunu ke repik tauka sial kayu iya ke diban tauka gaga ke lungun sigi amat mali ku sida ke tuai. Udah. Serara bungai ulit diketas baru tau ditunu. Tang diatu, nadai entu bekena ke kayu kampung agi begaga ke lungun. Diatu, semua utai dibeli magang. Nangka tu meh jerita pandak kitai kena ini ngepun ke Jerita enggau ensera ke ditusi kini kena merindang bala kita semua. Enti bala kita ka komen, komen ke manih-manih ngambi nyadi ke peransang ngambi ke ini rajin agi ga nusi ensera enggau jerita ke bala kita anang enda nyukung ini. Nulung ini subscribe, komen, like, share mayuh-mayuh video YouTube ini ngambi ke subscriber ini jampat gi niki. Enti ini lepa ini datai merindang kita baru mayuh jerita kitai uchu nya meh munyi ku ini. Ini mayuh pengawa agi siti ini enda dapat. Nya meh ini. Nadai nusi ensera enggau jerita ke bala kita semua. Tang kita anang irau chau ini sigi nguji ngenatai kediri ba langkau ini ditu datai merindang bala kita semua enggau jerita-jerita ensera-ensera ke dikongsi ke bala uchu-uchu ini. Ke bisi ninga ini nusi jerita ba YouTube Langkau Ini Andan. Terima kasih ngagai bala kita semua ujuk kena ngetu-ngetu nyukung ini. Ka mupuk dulu ini ujuk. Bye bye cuk.